Tambahnya ka Abu Hafifah. Oh, ini nggak bilang, Pak. Ada apa, Pak? Aku udah beres. Hah? Iya, langsung kurung. Iya, gitu ya, bener. Anu nih, jadi bisa. Bingko, neneng-neneng bingko saja ini anu, bingko. Ya, wis ora karo anu. Kok niku itu apa kuanto? Tepat niku. Ora karo. Berarti ini make tompes kunto, kok tak mau ngapain aku. Make pajentangan itu kunto. Niku apa tambah niku, Bapak Sarip. Baru Ismail. Baru Ismail. Beda Pak Edi. Beda Pak Edi. Ya, urus Pak RT mendamai. Iya, nah. Pola beda mulai awal, itu sing ngatur-ngatur, ya. Masalah puter langgar. Wah, iya, puter langgar kan kok maksudnya mahal, Pak, ember to, butuh nyerta anu to. Lek kalah bingko bedhona. Apa, ember ada iya, ada yang telombok nama. Ya, kurang bilang, ke para juta empat aja. Itu pun untuk itu, lebih. Iki lamun ketemu sakali itu. Pola ki salah, salah jadi. Itu langsung. Aku coba cari keluar rumah, tapi tidak cari rumah, tapi nembus pateng kabeh. Ya, pola salahan. Engko masalah sapa kan di pokoknya becek. Nah, nanti kayak gini. Ya, engko terus terang, dina, ya, di sana pakai lebur tadi. Yo, Yusuf, ya, pati seneng, sing gak abah tibi dah. Cuy, makin bedak, kalau kertojo, nih, makin nih, betul dah. Kabbhi orèng jhughân adhiyân, maka bhâjâng bân sè nyèsè adhiyân. Atau sudah itu apa? Yang pas bâdâ survei, lebih ada Pak RT, ya. Yang oleh kalender. Yang kau lakar bori, kan. Iya, apa? Mau, Pak? Kayak apa? 10 janji. Hah? 10 juta dijanjeni. Iya. Lumayan, Dek, ha? Sing krungu iki. Kok mah ngeram ke rumah iki. Iya. Pak RT lho. Pak, aku gak dasar nang wong, aku ya. Anu, Pak. Ya, iki Mas, kira-kira kene, kok tak le tau, Ji, ya? Ah, iya, Pak. Iya. Ayo, yang sampean. Pak lo butuh suara, kan, Pak? Pak lo butuh suara, kan? Iki tuh, ini, kan. Punya TV, Pak. Ya, sing nonton TV. Itu dikasih Pak RW itu, bingko. Karena bener. Ya, kalau patroli acara TV One, Mas. Kok ngoca' iya, Mas, TV One? Biar lu nggak ngerti sedikit-sedikit, gitu. Kok ngoca' iya? Kocan wawancara, ya. Waduh, menawa sedikit wawancara. Ah, apa? Kok pas ngoca' iya? Mas, kalau diganti nama ini, ya apa? Oh, nggak bisa, Pak. Nanti kalau memang orangnya nggak mau, baru bisa diganti. Lah, caranya kok ada dosa. Kilo tanya, lè, jawab. Aduh. Malah saya bosen sih nulis. Mana jelasan kok, pikiran lu. Takut, takut. Iya, cara kok. Nah, ya, lo tutur ke buah, saya mau tahu Mas, sekolah itu, kok tak ada. Saya bulu ini seminggu sudah nggak kerja ke Perak. Paling canggih ya. Iya. Se-RW 2 paling saya wawancara gini ya. Yang paling seneng partai apa? Ya, kalau dulu saya Ka'bah itu, waduh, kok. Kalau Ya, sekarang ya Ka'bah juga kalau sholat. Ka'bah. Kalau dulu. Kalau dulu. Mak Golkar, Pak. Ya seneng Pak Harto.